Chasalni 13 tarik salmari o Srirampur Ability Club o khlaijakha Ama Tripureswari mwtaino diye mwtai rimung. Raidani bisingtwi Ama Tripureswari no rwgwi mwtai khlai thani o jati kwthar mwswngwi chengwi riwinai wngwi thangwi manjagwi kha TTAADC ni sikla tei thwngmung bidingni EM Suhel Debbarma. Bono karibo manjakha 45 Kamalpur ni MLA Manoj Kanti Deb no khobwi Mary Debbarma songrok. Phiyaba kwbangma thaio kaimani nukjago, haiphano joto baksa kaimani nukha hwnkhe teibo kotor khe hohom dodom khe kaimani hinwi chwng tini chini oroni club ni adong songbai bo chwng salaimani khwnakha. Phiyaba amo belai kheno kok uansukjaknai kok. Tangwi hwnkhe grand khlaiwi je kaimani festive, jeta kotor khlaiwi joto jagano mililaiwi, omo khlaima khe chwng teibo mono kaisa teibo hohom dodom khe khlai thogo omo hai. Tei chini thansa bo teibo kwrak wngo, chini halok bo teibo kaham wngo, omo hai khe chwng wngnai hinwi kha kao. Omo haino ang omono ani bwkhaktwi surimung tongnai. Chini je Ama Tripureswari ni ashirbad bai chini joto oro phainai boktorokni nukhungo eba joto chini Tiprasarok nukhungo hamari kupulung rwthung, uansukmung kaham rwthung, samung tangnani, kaham samung tangnani, kaham samung uansuknani phan rwthung. Tei o amchaini joto naikolwi tongnai chini politician wngthung, businessman wngthung, eba health department ni joto wngthung, naimwthang bahai wngthung, joto je naikolwi tongnai o thaino eba o amchaino borokno bo hamari kupulung rwthung. Tangwi hwnkhe chwng thaijwng chini bukhuk sai thangkha, jotono jani jani mani mani kaisa tongo. Abono chwng respect rwthai. Jotono jani jani mani mani tongo. He deba? Gam haino chwng baksano ba mani laio Onukul Thakur, baksa ba Ram Thakur, baksa ba chini Ama Tripureswari, baksa ba Goria, baksa ba Mailuma Khuluma, baksa ba Saraswati, baksa ba Kartik, kwbangma jani jani mani ma tong. Phiyaba mani ma jinis jotoni bwkhao tongnani nango, respect jinis tongnani nango, omo hai kheno chwng bwskango teibo thansa khlai chwng bwskango agunani nangnai. Omo hai kheno chwng tini o pandao chengmani bisingtwi tini o, chwng tini oro kuthum laikha, phaini bwskang jora rogo teibo kotor khlaiwi chwng khlai manani wngthung. Tei chwng joto chini oro chini local MLA tongo, chini o amchaini chini joto youth rok tongo, tei chwng TTAADC haphangni bwkhaktwibo chini bubagra naikol phang bai, chini honorable CM ni twidulmung bai chwng bahai khlaiwi chini Kamalpur amchaini o lukurokno bisi brum brum borok je mani phaimani o terno chwng borokno bahai khe yak phologwi teibo phan rwi man, abo chwng chaitoknai. Tai hwnkhe chwng thansa tongmani bisingtwi chwng joto samungno chwng khainani possible wngo. Tangwi kogono tongo, pal hwnkhe sal. Chwng pal hwnkhe kha baksa tong, kok baksa tong hwnkhe chwng laiphangno se murwi chwng hor mwswngmani chini okrarok chwng samani khwnao. Tangwi hwnkhe laiphang kisino se bono murwi hor mwswngmani hwnkhe abo belai kheno kwrak kok ya deba? Hwnkhe omo haino chwng thansa tongkhe chwng jotono possible. Chwng bwskang jorao bo chwng thansa tongnai, kwrak tongnai. Omo hai kheno chwng joto chini lukurok kha kahamni bisingtwi, samung kaham tangmani bisingtwi, uansukmung kahamni bisingtwi chwng amchai bo develop ma khainai. Bwskango je chini manthai sokthai, je chini rights rokno bo chwng achieve khlainai. Tei omo hai kheno chwng bwskango agulainai. Tei tini belai kheno kwchang kha. Tei o jorao haino hai ang hambai riphinai chini joto bwskang achukjak chini joto honorable members rokno, tei joto chini bwskang achukjak chini joto boktor rokno. Chwng hai kheno bwskang jorao bo chwng teibo omo hai khe chwng teibo kotor panda khlai chini amchaini lukurokno chwng khadung khaja khai chwng o jaga mwchang rinai. Tangkhe mela kaisa mani paikha phaikha nogo kiphil thang obo simi. Oro chwng mwtai khulumna phai, mwtaini ashirbad bo mannai, tei bongni je baniya khainai phano boni business dibo, bongni business bo hamwi thangnai, tei chini malaya baglai tongnai mani chini takhuk bukhuk halok bo chwng kaham, halokni bisingtwi chwng relationship chwng kaham man narwklainai. Amswk situng haino hai chwng Khowaini borok bo khali khe teibo chwng o mela rokno chwng kotorwi saima khe chwng Khowaini borok bo phai mano. Tangwi hwnkhe tabuk se Khowai bai Kamalpur ekdom lama basulai thoksi. O lama kahamni wngmani bagwi tak Khowai bai Kamalpurni borok onek se kaijak laio. Recently se ani amchaio Kamalpurni borok kaijak phaikha. Tangwi hwnkhe o lama agi lama chaini bisingtwi chwng Kamalpur thana hwnkhe at least srapsa ma uansugo. Boro thanai Kamalpur, uff, Kamalpur thana kai lama o khutruk khatrak ni ma hinlaio. Phiyaba tabuk khe chwng amtwi hinani kwrwikha. Kamalpur thana kai himdi thanai tho. Bwswk bai sogwi ni kai 10 minute, 15 minute, 20 minute. 20 minute khe chwng sogwio. Hwnkhe omai o je halok, relationship, obo chwng kwrak ma tongnai. Bwskang jaro chwng thansani bisingtwino chini relationship je kwrak wngwi chini manthai soktai rokno bo chwng achieve ma khlainai. Kaswngno situng, haino hai jotono Ama Tripureshwari ni hamari manwi joto lukurok kha kaham tongthung, sak kaham tongthung, nukhung kaham tongthung, o kok sawino ani kok sama aswkno situng, jotono hambai, khulumbai kha.